o muino surok o borok sumsago kalaika soitan bai ko jagai borno nakardi nakardi hnai te dom thangmani o kok thai rong no jeng belai excited nglayo yakhai ba obono kobang ko krilayo osodong stun jeng tai bo kreng kreng thaini pangkri do thronai mandri tong Kapangni hasuk rangchak ni dakuk te bukuk song jeng kisisa kok salayana ini belai nangkuk mani sal yakheba tongthok mani sal Christian nukhung rok ni bagai o Bharat Haktor independent by tudul ni bagai jeng jotono o jora o sep joto bosangono bisi kaisebo salsa thaimano abo Hindu ungthun Christian ungthun Buddhist ungthun Muslim ungthun joto bosangono jeng o Bharat Haktor ni bisingo tiatongai bosong salsa tongthok salmano hadi hingga sengtini kisisa Tripura haste obo kreng kreng thayo Christian nukhungni bakhakti Christmas palaijak mani kokthai koktomarok nokni bwskango tulayana salayana silayana khanalayana bobo hai excited borok bobo hai khakchangmaman o borokni mothabo puilano no notice channel lamsago tai happy Christmas chibai Happy Christmas. bobo hai excited yakhaiba khakchangmaman norokni o je Christian mothani bisingti rogo bobo hai unity rok nuk Sing pula belai hambai sing pula no sini media person pai sok waijak bono sini mothani ngai Happy Christmas gai joto lukurok no o 2024 bisini Christmas celebration no hambai tei sibai afaro kokhai mohai sini je Mungya Baptist Church jeng Silver Jubilee paiye thanai 2 বছর sigang sini motha Silver Jubilee paikha gai prai 27 বছর jeng oro Christmas celebration jeng khlai tongo gai oma haike jeng belai hom dodom khaino tongtok chatok khlai jeng o taklai ni 2024 bisio bo jeng belai tongtok lai jeng palai tongo oma haike jeng saimano sini je Bharat Haktoro jeng independent jotono jeng joto jati joto dharma kormo jotono jani jani muchungtui jeng khlai mano aboni bagai jeng tini Christono manai Jisuo jeng phai belai tongthogo tanke jeng sini Elambak ni bisingtui jeng saimano tanke sini bagai mwthangnaisa khoroksa achaikha enga abo sudu sini borok sini Christian simia samosto manav jati borok ni bagai mwthangnai ni bagai je phaimani aboni bagai joto lukurok no ang o jorao belai kha kaham tei sibaya pharo
jotono khaksangai tongthun tongtongmo manui tongthun hambai. Dono khonai bara khana khapani bukuk chong sini borom gonang jiten riang je bini khuktui kok bobohai nangkuk mani kokthai khidma kri kokthai salang mani kisisa khursawana Jisu Kristo ni ango bisile sia taifano paithago je okra rokni khuktui khana mani yakhaiba sinai jungai lukurokno sungmani yagulo obo angbo khana ka jora kaisao bo lagma sononi sekang sumsago kalaijak শয়তান bai koboljak manov yakhaiba borok buni surok bono jokhon choprok puru dom thangnani sekang o kokthaino kaisa hayungko pilangmani abo tabukbo kathang je o manov rok o buni surok o borok sumsago kalaikha শয়তান bai koboljagoi borokno nakardi hnai je dom thangmani o kokthai rokno जों belai excited nglayo yakhaiba obono kwbang kuk pillayo osoknong stun जों taibo krung krung thaini mangli rok thulainai manjui tong